Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгэр Таҥара орто оскуолата 2013 сыллаахтан лицейтэн төттөрү оскуола статуһугар көһөн агро-хайысхалаах оскуола быһыытынан үлэлээн эрэр. Нэһилиэккэ өссө биир гимназия үлэлиир. Үөрэх кыһаларын дьиэлэрэ-уоттара эргэрэн, олохтоохтор саҥа оскуола, оҕо саадын тутуутун туруорсаллар. Мукучу Кэбээйи улууһун биир ыраах суоллаах-иистээх кытыы нэһилиэгэ буолар. Нэһилиэккэ үөрэх салаатыгар улахан тутуу барбатаҕа ыраатта. Биэс үөрэх тэрилтэтэ баарыттан бары саахалланар туруктаах эргэ дьиэҕэ-уокка үлэлииллэр. Танара орто оскуолатын дьиэтэ 1973 сыллааҕы тутуу, капитальнай өрөмүөн барбатаҕа быданнаабыт. Дьиэ өһүөтэ, муостата, истиэнэлэрэ сиҥнэр кутталлаахтар. Сарайа сылын аайы тэстэр, кыһынын олус тымныйар. Олохтоох нэһилиэнньэ саҥа оскуола тутуутун туруорсубута уонча сыл буолла. Бу оскуола тутуута наһаа элбэх боппуруоһу быһаарыы этэ. Бу учреждениелар бары ити биир оскуола иһигэр киирэн хааланнар туоҕугар экономияҕа даҕаны уонна уопсайынан тигинэччи полностью онон-манан ыһыллан буолбаккалар биир оскуола иһигэр киирэн үлэлииллэригэр ити төһүү буолуо этэ диэн саныыбыт. Танара орто оскуолата дуальнай үөрэхтээһиҥҥэ сүрүн болҕомтону уурар. Үөрэх кыһата В категориялаах суоппар, С категориялаах тракторист, иккис разрядтаах токарь, электромонтажник идэлэригэр үөрэтэр. Дьиэ-уот суоҕунан дуальнай үөрэхтээһин эргэ интернат дьиэтигэр тэриллэр. Дьиҥинэн 275 миэстэлээх оскуола бырайыага бу саас өссө ыам ыйыгар оҥоһуллан экспертизаҕа бэриллибитэ тоҕо эрэ уһаата. Былаан быһыытынан тутуу государственнай, чааһынай партнерство быһыытынан барыахтаах. Үс ыйынан уже туох баар проегы барыта үөрэтиллэн биллиэхтээх этэ, ото баччааҥҥа дылы пока биллибэккэ турар. Биһиги политическай ситуацияны барытын көрөбүт, экономическай ситуацияны эмиэ кэтээн көрөбүт, уонна наһаа куттанабыт, аны тохтотон кэбиһиэхтэрэ дуу или хайдах эрэ атын ньыманан тутуохтарын баҕарыахтара дуу, ол онтон куттанабыт. Саҥа оскуола тутуутун 2017 2018 сылларга диэн сылыктыыллар. Онтон десант тутуутун 100 миэстэлээх оннугар 5 миэстэлээҕи Сахам сирэ 21 үйэҕэ хамсааһын нөҥүө былаанныыллар. Туяра Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.